Chwaraeon nesa, ac wedi'r holl gyffronau yng nghas newydd ddoe mae'r sylw, a Wrexham heno yng nghwpan FA Lloegr. A'r gêm yna wedi dechrau ers rhyw 20 munud. Janet, beth yw'r diweddara? Ydym Bethan, mae Wrexham oddi catre yn erbyn Blackburn ym mhedwerydd rownd cwpan FA Lloegr. Ac ar ôl 20 munud o'r hanner cyntaf, mae'n parhau yn ddi sgôr. Fe fyddai buddigoliaeth yn golygu lle i Wrexham yn y bumed rownd adre yn erbyn Newcastle United. Nhw yw'r unig glwb o Gymru ar ôl yn y cwpan, ar ôl i gas newydd golli o 4 gol i 2 yn erbyn Manchester United. Y ddwy gol fydd yn siŵr o aros yng nghof yr alltudion am byth. Mae Bryn Morris a Will Evans wedi dod i sylw'r byd wedi gêm dramatic yn Rodney Parade. Am gyfnod, roedd hi'n edrych fel bod sioc i fod, ond oedd hi ddim i fod am eleni ta beth. Manchester United are heading into the fifth round of the FA Cup. Wrexham felly yw'r unig dîm o Gymru ar ôl yn y cwpan, a digon o beth ymhlith y dreigiau oedd ar ei ffordd i Blackburn. Mi gyffroes i'n edrych ymlaen. Called him to a meeting. Gêm anodd, dwi'n meddwl. Gobeithio. Ti'n bod Newcastle yn y rownd nesaf, bydd hwnna'n gêm enfawr. Ie, cyffroes, bydd o'n gêm anodd, ond efallai mae Wrexham cael ennill. Mae hwn fynd i fod y biggest away crowd dwi wedi bod yn rhan o, felly atmosfer dda, gobeithio. Bu bynnag wneith ddigwydd ym Mharc Ewood heno, mae cyrraedd pedwaredd rownd cwpan FA Lloegr yn gamp a hanner i dîm o'r ail adran. Dim parch yn unig sydd ar gael, mae cas newydd wedi derbyn tua 400,000 o bunnau diolch i'r gêm neithiwr. Ennill heno ac fe allai Wrexham ddisgwyl llon trol o arian hefyd. Newcastle United fydde'r nesa i'r cae ras. O ran statws yn ariannol, mae'n rhoi ffenest siop i chwaraewyr hefyd. Rydyn ni'n gweld o ran Will Evans, prif sgoriwr y cas newydd, 4 gol ar y 15 rwan, y sylw gafodd o cyn y gêm, a rwan ar ôl sgorio neithiwr mae o'n cael ei gysylltu gyda lot o glybiau mewn adrannau uwch na cas newydd. Ond mae'n gystadleuaeth fawr, mae'n gystadleuaeth mor enwog, a falch o ddeud bod y gystadleuaeth rwan yn cael y sylw'r heiddiant oedd hi'n cael rhai blynyddoedd yn ôl. Mae'r clybiau mawr fel Manchester City, Liverpool ac ati Manchester United yn dangos parch at y gystadleuaeth ac yn enwi i tîm cryfa yn aml iawn ar gyfer y gêm yma. Mae Wrexham yn hen gyfarwydd a chreu sioc. Mae'r geiriau Mickey Thomas ac Arsenal yn rhan o chwedloniaeth y cwpan. Ac mae'r 7,000 o gefnogwyr sydd wedi teithio i Sir Gaerhirfryn heno yn gobeithio dychwelyd adre i greu penod arall o hanes. Ac mae Blackburn wedi cael sawl cyfle yn barod yn munudau agoriadol y gêm. Mae Wrexham wedi sgorio gol i ddim i'r dreigiau felly ar ôl ychydig dros 20 munud o'r chwarae.